Mela ni bata ready khaijak tongo. Photo rok nai mannai. Se bwskangdi o dogan kwbangma. Rogo tang tong bai kho paisokya kho. O yang digi rok khe mela stage rok. Dogan rok kho. Dogan rok bangsai tongma ha. Khwnani bata. Dogan rok bo oro rogo tangjak bai ya kho ring side rogo khe. Sema, sema ni sai pa se dogan taklai ma kom khe nuk ham le. Oro rogo khe twk dogan nai na. Twk rok. Oh, egg roll de chalai tongma. Hindi chalai. Egg roll dogan. Hingke kothok kothok chai mannai. Yang side dige. Omo botok. Hingke dige chajaknai rok. Hingke nwng twma dogan, twma dogan, twma rok rwlainai ba manwi rok. Chicken tei. Tei kuwai phatwi rok. Hingke tei le. Flag. Oh, aswk de. Bophuru tang phalaimani bo? Tini tak sarwi. Oh. Tanglaijak. Yang last, last side ni phaiwi cha phaiwi mani. Yang khe chajaknai side. Egg roll rok, twma rok bo, chama bo. Jama tong hakha. Naiphaibai ma hakha na kheno aswk naisingbai mani. Yang rogo chajaknai mangsi. Yang aswk jora sina last. Yang rok dogan paisokya kho. Yang khe school tongkho yang rogo. Ba, dogan kwbangma. Oro ko roi tongo hai dogan. Pan. Soklaini ha. Stay rok le jamogra. Mi oro rogo off khai rwjak. Ba dogan bang de. Manak spicy ble. Oke, stage. O, yang khe gairing. Gairing motamuti paila ha. Jama tong hwn le. Samung khai tongkha paisokya kho ta. Bwswk, bwswk dik laikha bo. Tanglaimani bwswk din rok nanglaikha. Ha? Nok de lai soi tong de. Paisokya kho ta.